Jadi ini kita lagi istirahat. Tadi habis bersihin ini tali-tali dari sini, dari atas ini yang sudah enggak berguna lagi. Ini kita lepasin ke atas. Yang masih berguna biarin aja lah buat jemuran. Ini contohnya. Mau jualan Harry. Tadi kita juga sudah nanam pohon kelapa di sini. Ini pohon kelapa ya. Pohon kelapa hijau ya, semoga terjaga. Satunya. Lokasinya depan peristirahatan air terjun Berambai Samarinda.